Bisi brum brum ni hai taklai bo haino hasteni kotor mela hinwi sinijaknai Ashroy Samajik Songstha bai luajijak salchi romwi Songhoti Mela Koilasohor Podopar amchaio phainai 2 January ni simi chengjakna thangwi tongo. Salchi romwi chengjaknai o mela 2 January simi chengwi 11 January jora tongnai. Koktwma thumnai panda khlai thaka Ashroy Samajik Songstha ni songchanai Kaskuk MLA Birojit Sinha. Bini 22 November phasalni sarigo MLA Birojit Sinha ni Koilasohoro tongma bini nogo koktwma thumnairokni panda khlai tini otehaino saka. O salni koktwma thumnai pandao MLA Birojit Sinha no karibo manjakha Ashroy Samajik Songstha ni Yasu Kaskuk Chondohas Singha, Ashroy Samajik Songstha ni tangphang Chandra Shekhar Sinha. Koktwma thumnai bwskango MLA Birojit Sinha saka, salchi romwi chengjaknai Songhoti Mela taklai bekhe phil 23 o yapri sena thangwi tongo. Ashroy Samajik Songstha ni luajimung bai taklai bisio Songhoti Mela norogwi Maharaj Dhiraj Kirit Bikram Kishore Manikya Bahadur Debbarma no muitu khlaimani bisingtwi khe uchuchanga thangwi tongo. Salchi romwi chengjakmani o mela o bebagwi 250 ni slai phano kwbang stall tongnai. O stall o self help group rokno khobwi amchaini bwrwi rok hai khe ba borok rok bai swnamjak manwi rok tei haste tei phatar hasteni baniya khainai rokbo haino borokni manwi khwnwi twiwi achuknai. Obo logi logi kendriyo haphangni juda juda doptorni stall rokno khobwi BSF tei Assam Rifle stall bo tongnai hinwi sai khwna rwkha koktwma thumnairok bwskango. Aboswk simiya pandani puila chengmani salo amchaini hai khe ba local rwchap kwrwng mwsa kwrwng rok bai bo haino panda songchajagwi thangwi tongo. Abo logi logi salbrumno haja jora jorao haste tei phatar hasteni mung gwnang rwchap kwrwng rok bai bo haino nangmani sanskritik panda khlaijaknai. Abo bai baksa Shishu Divos, Mohila Divos, Jubo Divos, Kriya Divos, Sanskritik Divos, obo twi hai kheno salchi romwi Songhoti Mela o palaijakna thangwi tongo. Abo logi logi o mela wngwi tongmani jorao Koilasohor College Stadium o salsa romwi horo bwrwirokni football match bo khlaijakna thangwi tongo. Tai aro football match o batailainai Tripura Mohila Ekadosh versus Mizoram Mohila Ekadosh. Aboni logi logi chwrairokno bwkha tongthokni bagwi Anando Mela bo songchajaknai. Tei Ashroy Samajik Songstha ni Kaskuk MLA Birojit Sinha teibo saka, taklai bisini o mela chengsa thani chengwi rwnani bagwi kwcham songsod Rajmata Bibhu Kumari Devi no bo haino ringjaknai. Tai Bubagra Pradyut Kishore Debbarma no bo haino melani chengsama-o phiyoknani bagwi riphajakna thangwi tongo. Bisi brum brum hai taklai bo haino o salchi romwi Songhoti Mela chengsajakna thangtini Koilasohor amchaio kwbangma kotor kotor flag festoon no khobwi kotor kotor light tei gate rok bo haino swnamwi tisajakna thangwi tongo hinwi saka MLA Birojit Sinha. আশ্রয় প্রতি বছরের ন্যায় এবারও আমরা 10 দিন ব্যাপী সংহতি মেলা করতে যাচ্ছি। সাম্প্রদায়িক সম্প্রীতি এবং সাম্প্রদায়িক সম্প্রীতি এবং সংহতি। এবার 23তম হবে মেলার। এবারের মেলায় আমরা ঠিক করেছি ত্রিপুরা রাজবংশের বংশধর প্রাক্তন লোকসভার সদস্য, যার প্রয়াসে ত্রিপুরার মানচিত্রে রেল লাইন এসেছিল, ধর্মনগর পর্যন্ত রেল আনার জন্য উনি কেন্দ্র সরকারের সঙ্গে ফাইট করে রাজ্যের মানচিত্রে প্রথম রেল লাইন এসেছে। তিনি হচ্ছেন মহারাজ ধীরাজ কিরিট বিক্রম কিশোর মাণিক্য বাহাদুর দেববর্মন। আমরা ওনার স্মরণে এবার 10 দিন মেলা করব এবং এই মেলার উদ্বোধনের জন্য প্রাক্তন লোকসভার সদস্য রাজমাতা বিভু কুমারী দেবীকেও আমন্ত্রণ জানানো হবে এবং মহারাজ প্রদ্যোৎ কিশোর দেববর্মনকেও জানানো হবে। ওনার আরো দুই মেয়ে আছেন, একজন তো বর্তমান লোকসভার সদস্য, আরজন মেয়ে আছে, ওনাকে আমরা ইনভাইট করব। পরিবারের চিত্র প্রদর্শনী করা হবে, একটা সোভিনির আমরা প্রকাশ করব। আমরা প্রয়াস নিচ্ছি সুভিনির করার জন্য। এবং আমাদের ত্রিপুরার বাইরের থেকেও ভালো ভালো নামকরা শিল্পী আনবো। কৈলাসহরের সমস্ত কালচারাল সংস্থাকে আমরা ইনভলভ করব। নাচ গান যত সংস্থা আছে কৈলাসহরে, আগরতলার নামি নামি শিল্পীদের আমরা আনবো। এবং এই উপলক্ষে আমরা কলেজ স্টেডিয়ামে রাত্রিবেলা প্রদর্শনী ফুটবল ম্যাচ করব ত্রিপুরার এবং মিজোরাম মহিলা ফুটবল। ডেট এখনো ঠিক করিনি। এবং মেলা আরম্ভ হবে 2রা জানুয়ারি থেকে 11ই জানুয়ারি পর্যন্ত। মেলা অনেক সময় 1-2 দিন বাড়তিও হয়, পরিস্থিতির উপরে নির্ভর করে আমরা করব। এই মেলাতে একটা আনন্দ মেলাও আসবে। প্রত্যেকবার যারা আসে তারা নয়, আরো ভালো, যাতে মানুষে আকর্ষণীয় কিছু দেখাইতে পারে, এরকম সামগ্রী নিয়ে আমাদের মেলা প্রাঙ্গণে হাজির হবে। মেলা উদ্বোধনের দিন আমরা যেহেতু সংহতি মেলা করি, জাতীয় সংহতি এবং সাম্প্রদায়িক সম্প্রীতির উপরে নির্ভর করে বিভিন্ন ধর্মের যারা লোক আছেন, যেমন সন্ন্যাসী, যারা অরিজিনাল সন্ন্যাসী, এরপরে মুসলিমের যারা মৌলানা, লম্বা লম্বা দাড়ি যারা আছে, যারা জটা আছে, সন্ন্যাসীদের একটা, মুসলিমদের একটা, বুদ্ধিস্ট, খ্রিস্টান, মণিপুরি কালচারাল টিম, এরকম বিরাট আমরা প্রস্তুতি নিচ্ছি। এবং কৈলাসহরে যত নাচের স্কুল আছে, তাদের সঙ্গে আমরা যোগাযোগ করব, তাদেরকে ইনভলভ করব।